Hello. Hoi. WhatsApp a thil umdan kana mu ana. Nang Pastor Tongkhojam kaina in Menlen chu khosung mite toh that dih chat ve ti tabang kha. WhatsApp a kana mu in tin cha chu kan phone nei chu. Hiti hi chu o. Alha hi Pastor pa hi gin hi gamla jong hilou. In ga la hi aga vale le. Lampi a torchlight an kidet. In an phah mai mai hita chu. Akiho in tam hita chu. Amaho hin duty pang ho meithal manchah akisan aga kila uva. An del uva. Ana chan u. Hichea hi torchlight a kho la khat pan kei kahi, kei kahi. I sa nunga gam a ka ga vale ahi, sa nung ka vet le ti dan hi a. Ahile, akinai phat uva hi, meithal a doi a, kak a bol khum a. Na meithal koi in, na meithal lelha, na ta meithal a lelha sa a. Khuni khuna ngai lo. Kisei chu Minlen holoi hi na. He, Minlen chu hi chu. Minlen holoi chun. Minlen le anaopa hi chu. Oh, anaopa chun Hegin chu gamleng a chi chu hitia chu thal a kak dan na. He. Akhomi ho jong ijan ham khat chu jao na. Ahivanga adang hin khut alha lou pi chu. Ama seidan na hi. Hichea Minlen kiti pa hin athal a doi a, athal a koi lhah sa a. Khuni khunga ngai lou va hi, akul bul lah hi khat ni non cheng a, akul a jong hi athi um in ahung lhun a kisuhtheng. Ahile ama hin iti dan a koi chom na lou hita hi nei bol u ham. Ati. Ahi kihou jou va hi, ahile, nei voh nau jong ka thoh lel in, in ati tange ati le. Athal jong hi amahon achoi uva. Adah lam a amat uva. Atou kai peh uva. Ama in a hi akai lut nalai u chu. Ahile, ahi ji ahi cha chunga chonse a, ahi sana dangka gucha hita chu. Meitei gal laiya akho ngengse khong le va dalha uva. Keiho ka pumpon hilou va ta gal ahung thip le. Asopi chunga akho heng atui heng chung pastor hi nalai. Hiche chunga Hello, ka sei jong le ka lung na behseh chu. Akhut nan lha keu hilou va in geiya gucha bol jong bol a bol hu chu. Khosung min kipom na behseh jing. Ahi jong le kun ding atiu chu. Khomi hon. Ka gel le kei, alhang sunga mopo khat kihi a. Ka ta, ka lung ahan lheh vang chu kei ka kitim kit. Ahipoi chi hi, vinam a hon gal mi bol in ei bol lou jong le. Hiche hi, ka som nei te hi vin. Dan dungjuiya kitham ding. Chi pou te. Amahon gal mi bol in ei bol lou jong le. Hiche chu i bol lou diu ta ka kham hi chu. Ahile, ka kham a hile kha khat ka jih vang ve a. To Mister Haominlen, Lhangnomphai. Mister Nehgin, hichan geiya nan bol nau chung hi. Tujan mama na hung lou va hile, ase apha nangin mo na kipoh ding ahi. Ka ta hicheng chu ka sei a ka thot le. Mi ni ka sol le. Aman atam chian jeh a lekha in le thot chu. Ahi phat na chu second step ka lah kit chu ipi ham iti ahile. Lhang sunga mi mo leng, mi thei leng mopo khat kihi jeh a chu tohkhompi haosa ho ka nei jeh a chu. Lhang sung secretary pa ka phone ta chu. Hichan gei hi thu aum tan. Kei lah ka khu thu ahi jeh chun haosa ho hin kijahtopi in ipi ti ding hitam. Ka kou le ama in lekha tam cheh in an thot kit in. Ka ti ta chu. Ahile haosa, secretary pa hin haosa ho phone thei thei phone a hung uva. New Dampi mun a chu tou u. Ahi langa khomi ho la kiting lal khe ta. Asot den khe phat uva chu ka ga che kit in, ahipoi, ipi ti na tiu ham. Kei la ka kimo kum kum thei ta hih in ka ti chu. Ahile cha chu hung ding doh uva keiho ga che vinge ati uva. Ken ka sei chu. Thisan aso leu ahitan, vet khat va jong le thisan ahi. Hem le thel a mi kidoi a, min kei kahi, ati kisan a hichan gei abol a, ahile. I dan ngai u chu ipi ham. Khovah masanga hemkham na bolsah diu ahi. Achuti lou le hithei lou ding ka ti chu, thil pha ding ka dei a hichan gei jong chu ken ka sei lam ka hi chu. Ahile haosa ho ga che tauva chu. Ama hi athem jo, ahang jo, apang a. Ahita chu hin tha jo talou na. Umdan chu gal lai in, gamleng in chin mi asu kichai ti ha, he o ipi point a. Hiti chu hi a. Ahile, ami gamleng chi chu. Sepai hon jong mol dunga torch light kap jing u. Meitei chu ahung ahile torch light hin den tin lampi hin ju hih ve to u. Ahijong chu hetsa chu me. Abol mong mong, mi noise chu me, mi noise hiu chu me. Het khel jeh a chu, ipi ham, het khel. Het khel ahile chun kei kahi tia chu kati. Keiho chun le hitabang, hitabang ham khat kahisah uvin ati thei u hi chu na. Ta chu min kei kahi ati le, akihei jong hilou. Le Pastor Hegin avoh niu chu ti ni ham he o. Janlha pung 6 makhai vel chu ahi. Janlha pung 6 makhai vel, jan khangkim langa chu ama thu kit thotho na min len chu. He. Hung jamna a, ama vang chapang hon. He. Dallut kin ong hi so na. Akou vo, akikou le hung talou, haosa ho che le hung talou. Ahile aphai. Haosa ho chun a upa, Dampi pa, Satinglhunna pa koma kasei uvin aman. Jingchan ni ngah uvin ati e, kei kahung ding ahi ati e ata. Kitim lal lal a chu kitim ahi chu. Ahile, ajan a chu 11 makhai vel a hi. Chem jong chemcha jong ahin kipoh kit na gari neo a hung ahi chu. Ami in kom ahin jot na hi a chu chapang hon koi ham ta chu adel u le ama na hi phat na chu. Ami lungso sa hi a chu. Avoh u hi chu. Mol ati vang va. Mol jong ajah lou piu chu. Achu bo, ama WhatsApp group ma ba Pastor Tongkhojam lamkai nan adu adan tiu le. Cha chu kan phone nei chu. Thu chin hello a na. Mi gam valai a, min anop nop sei si. Nupi hon chapang ho jo apho. Amaho khu pasal numei ahung len lut uva mol ahin kichoi phat uva chu. Kate chu chia le nati nom u le ti thu uva. Mol chu akichoi u hi ja, ahivanga kiphoh thip u ta chu. Ahung kon kit khat hi le, he ama chu ahung kon kigu kit ha le, ahung jam, ajam kigu ha ipi di. Umdan hi chubanga hanga athel toh ei toh mi asu, thisan asu le va. Ahivanga hi hung ngam lou hi chu ajam kigu jong hi mai thei. Ahivanga chu chemcha khat toh chempong khat ahin kipoh ana. Hiche chu chapang hon alah pi uva. Tua jong ina kikoi ahi. Le, ho, Pastor Hegin chu, Hegin thal chu ama ahin pi na vam le. Ahin pi u cha in geiya chu pui to va na. Kol thi jong be to na ma chu. Hi chu. Ahile, tua amaho natoh thilbol jouse asei uva. A torch light va apet uva. Akei lamkaina akichang a, kivo a ngaito uva. Akei in kilunghang lheh jongle. Achel khat na kihi ja, thu kingahna di khat na kihi ja, chu tohkhompi ho kahetsah a, nampi haosapu tah tong kakihou va. Thu angai lou jeh a chu, chapang ho jong kiting lal kheh a, chuchena chung chun aman chem ahin kipoh kit na, ajam gu ham, katu tu bowling ta hung ham. Khosung lampi ahin jotna hi a chu, koi ham tujan laitah a hung ta avet u le ama ahi phat na chu. Alui lha uva chem jong aban lah pi uva. Khut kiva vo u bu chu me. Amahon mol atiu. Amaho um chan chu tho leo chan um dan chu na teli jeng diu chu na. Hoi a, kiteli di chu. Aya chu, a kei jong, ai phatan te, ngata vin ta kihi, na u te ho, na nao te ho, numei ho sin, a pasal ho jo atu u le. Ai ti a chu, hina lai bon hi bou chu me. He nge, apha e, o na, thu WhatsApp group a thil hung viral ho. Kihet chen lou ya, chu kan phone he. O, he, o. He nge, he nge, ho. Ole, ole. Apha e. Ole. Pa me. Keima Minlen Lhungdim kahi in, Pastor Tongkhojam Haokip in thuseina clarification ahin bol chu donbutna kahin nei nom in. Achaina lang le story hin sei nang kating, donbutna hi hin sei thong kating, hin le donbut ing katina. Ama hin in gal a vah le he tin, in tom la ati na. Mol kiti chu mol nem hilou hin, mol sang tah hin na. Mol chu masanga chu Arambai te in meithal ahin kap nau. Ho gal hung boi te lai meithal ahin kap nau mun lai lah chu hin na, ahung na chu. Hiche lang lah a chu hung ahi jeh a chu ginmo lou thei lou hin. Ahi chu, chulai mun a chu duty ana kipu hin, mol chu asan jeh a chu, chi le va le hah jeh a chu, sepai ho jong atou nom talou jeh uva chu, post chu um hi. Ahinla post chu, sepai jong potdoh ta. Volunteer jong chomkhat na um, ahivang a chu, volunteer jong chulai chu post chu, chi le va le hahsat jeh a chu, kidalha kit ta. Chulai post chu ong ahi. Ahile, volunteer ho thal alahpeh e ti na. Volunteer ho hi, ka khua volunteer um ho khu, Dampi area a khu volunteer khu mi tam lou hin. Ahile chua tunia, chunia volunteer a duty na pu jong chu mi thum bou ana hin na. Mi thum chu a khu mi ho in, keiho in ka kithopi lou le, amaho chu mi thum bep hin, adang ho chu aga vadoh pet u hi maithei hin na. Hiche chu mi alhom pet ahi jeh a chu, keiho in, amaho chun a post dalha thei lou jeh uva chu, a post dalha thei ding dinmun a aum talou jeh uva chu, keiho in, hiche chu, keiho in langa chu back kana bol uva, ahung ho chu kana chan ahi. Ahile Pastor Tongkhojam in, ka kitim in, ka kitim e ti chu na. Keima ka kitim e. Mi alunghang ka kitim e ti chu. Ajongsan asei ham? Ahi vo pet na chu ama chu hilou ham? Vo tao, vo tao ti chu. Bolchah tao ti chu. Ajongsan dia chu ajou jou sei ham? Pastor khat hi a, hitia chu. Van gam a chu Pathen koma ipi ti thu sei dem kati chu. Mol jong achoi poi kati kit nalai. Mol achoi lut lut uva, mol a ikhet uva, thi kai liu hila. Pastor khat hi a, jou hitia chu ipi dinga chu jou nasei sei ham kati chu. Pathen in jong na oi ding nam? Kigel tang. Pastor khat kihi a jou kisei lele ding ham? In vela sakeng ka ve. In vela lekha thot. Lekha ka thot. Lekha chu in thot ve na. Ahinla, ken jong ka lethot ne, sao tah in ahin lethot ne, atina chu ipi asei, ka jih sao chu ipi ti ka jih nam kati ahile, lekha chu ka thot kit nai. Hinla ken ka thotna chu akingaidam sa kahi tauvin, hijongle athu hi, aini, hung inla kihoulim te tia temna kahin nei hi, tia hi, alekha hi ka thot ahi bou e kei hin. Ajole thisan aso e ti hi, thisan aso e ti, abil, angai phale chu lunghan jeh chun nivei ka beng tai na. Ahinla, ken jong ka puiphei, ka in a ka puiphei in. Ajeh a chu ama hin, Hegin, Pastor Hegin hin. Pastor Hegin hin, Pastor Hegin hin ka bolkhel tai, ka bolkhel in, anung aban imacha sei tapoi te, hichan hi kichaisah tin, kei jong nei ngaidam in. Anunga ban thu sei tapoi te. Chia hin kingaidam te ti hin. Ama sei hin, kei sei jong ahipon. Ama na sei jeh chu ole atia, chibai kakiboh lhon hin na. Ale, kei vang, as, Minlen nei be na vang hi, anai atin. Abil chu, anatna chu, kaga ve uvin na. Ahivang thi chu, chua chu akai poi. Ahinla, anunga chia, akai ati vang chu ahile, chi vang chu ahile keihon kahet ahi na. Ahile ken jong hin haosa ho ahin sol in. Haosa upa ho hi ahin sol in. Haosa upa hon ahin sei ahi, thisan nasu uva ahile, thisan nasu tah jeh in, himkham bol in atin. Ken jong, okay. Himkham chu bol nge, thisan kasu kha ahile himkham bol inge. Kei bol nom le bol nom lou jeh hilou in, thilpha ding dei jeh in, thisan kasu kha ahile himkham bol nge. Ahinla ama hi frontline khel a, gamleng ahi jeh in, multing, gamleng jong chu mul, ipi ham, kom sung hile phadom ding hin. Multing laitah a gam kileng ahi jeh a chu, suspicion chu sana sa, red, achi lam la, mipin jong helou, ajole, sepai, CRPF ho kadoh, alamkai ho kadoh helou, BSF lamkai ho kadoh helou, ale, volunteer ho kisan kadoh a koiman hetlou hi. Hichea chu, multing a chu, ahung su jong chu, torch light chu, jang kei in, hin vah den la hung kit le pha ding hin. Chomcha khat aga vah. Ale, phai tile, sao tah a ahin jot doh phat, neocha khat ahin vah kit. Ale, hitia chu hung um le, khosung mi chu hung jam ta chu la. Ahung jam phat na chu, kei hi, gal kap jing a kihi jeh a hi, koima kakichat lou ahi na. Hiche jeh a hi, Meitei kidin tepi ding momo a, kium ahi jeh, kathi le kathi, kahin le kahin tia. Khosunga gollhang ho chu, katim a, pasal ho chu, kanung na jui diu ahi, kati a. Ibol chah diu ahitai, tuni hi, kigin diu ahitai tia. Hangsan tah a kapan chu, apachat jo diu chu la. Torchlight chu ipi ang abolna chu vah lap lap abang kah le ol chakha. Torchlight chu avah nom a vah den le mihem, mi sa hung he tia jong chu gel thei dan khat hi chu la. Ahile ama jong hi gammang lah a hung hin, kana chan uva hi, kausa kikoi tai thal hi. Kap ding leisa kakoi tai. Hampa lah ahi jeh a chu, ham nang lah ahi jeh a chu, kimu thei lou in, direct a mo kap ding chu, kilungdong in ahile, kimo kap lou hi. Ahile phante kati a hi, ka torchlight khu ahat na hat hi. Khua pan a ikap mai le mol sung khu kikap pha hin, aman vang chu mol a kakap chu kamu hi ati. Iti dan a kimu thei lou ding ham vang chu kalung adong hi. Ajeh chu ipi jeh ham ti ahile, torchlight chu ahat na hat hi. Khua pan a ikap chu mol chu kimu hi chu. Hiche chu iti chu light kamu hi ati ham. Ama vang chu kamu hi ati. Ahile chong chu, alangkhat a amu hi ati jeh jeh a chu, eihon athu adu ada ana kikhol talou hi na. Ajeh chu ana kingaidam ta. Aman jong, kabol khel in, hiti ti hi, ati jeh a chu, anung aban thu sei ponge, nang jong sei te hi ne, isei be be ahile, athu tamsah atia. Ama kisei hi na. Ama na kisei a, ama chin, pastor kin alai ama jong chu, ama in, achi a tilsi ne, ama jong chu Pathen in oi ponte. Pastor Hegin jong chu, ajeh chu ipi jeh ham, aman akisei hi, keiin kasei jong hilou, aman akisei chu ipi ham ti ahile, aban hi machal tapoi te, nung aban umsah poi te, ama kisei hin, kei kisei jong ahipoi. Hiche aman asei chu Pathen in achunga thu tan hen. Ajole Pastor Tongkhojam jong, mol alam poi atin, achunga Pathen in thu tan hen. Pastor ka ya pra jo wai ha. Chemcha chu, chemcha thu chu seina. Gal laiya chemcha chu alou thei lou hin na. Ichina a chemcha chu kipum. Inlang kichi hin, chemcha chu, chemcha lian jong ahipoi na. Khutia ka serious gel ding jong ahipon. Chemcha chu mi satna ding hile, alangkhat a kamasanga mi um ta chu la. Chemcha chu kakimatna kasat ding chu la. Chemcha neocha khat kalapna jong umlou hi. Chemcha kalap hile, abula chu mi khat beh chu katulih lou ding. Chemcha kachoi vanga chu gari noiya kakoi chu. Hiche chu kalap hilou chu me. Ahile haosa ho hunga hi kasei chu hin, himkham bol ding tiu hi. Ken jong himkham hi bol nge. Ahinla, Pastor Hegin chun, Pastor hi lam jong kana het lou hin, kei hi, ajeh chu ama hi Pastor, ama jong Pastor khat lom lom kei nei ngaidam em ti, chua chu Pastor hi lam kei, ajeh chu, amaho toh kivop be lou hi jeh a chu na. Ajole, che ngaidam, haosa thu ho chu gasei. Hemkham bol ding tia hi kei hi kanop mo lou chu. Ahinla, thisan chu asulam chu keihon kamu lou u hi. Ajeh chu abil na jong chu kive hin. Kei keu kei hi pon, khomi jong um in, volunteer ho jong chu. Koima in kamu lou u hi, thi chu. Hiche jeh a chu, ahi jeh a ama chu hung in tin, ngaidam hun choi hen la, khutia summon kibol ding momo hi ahile, chini bong nong hin kichoi in tin, ama mol langa, front line lai tah a chu, front line chung lai tah a, Meitei te, eimi ho boundary kikah lai tah a, mol tinga chu, ipi ham, gamlenga ache hi jeh a chu, ama in, ipi ta, chini bong nong hin kichoi in tin, ngaidam hung thum in tin, chujou phat le, kiven tin, ken, ka thisan so hi ahile, hemkham bol nge tia, haosa upa hung ho koma chu kasei. Ahile, haosa upa hon akhuti le keihon, haosapu, ipi ta, Pastor Tongkhojam haosapu chu keihon hin hetsah tauvin. Atin, chua chun kile hou kit ute tin, anung aban thu um talou hi. Ahile chua chun anung aban thu um lou phat na chu, hichua chu, ken jong chun imacha akigel talou. Chua chu kanung pung 11, pung 11 makhai ho vel a chu in langa kache le, a in a tin u hin na. A in a tin u hin, jep tai jep u hin, mi 20 val in eijep u hin, eijep u hi, ipi ta, Pastor Tongkhojam le anao teni, amaho chu ate athi mai tan. Ahivang aha pat na bol uvin, bol uvin tin. Hiche chu Pastor umchan momo hilou hi. Aman akisei le. Aman asei ahile, ipi ham, mol jong kalam pouve. Kei akitim hat pen ke. Ajongsan asei nei chu me. Ipi ham kitim. Akitim lou dan dan chu. Aman bol in ti chu la. Bol chan ati chu la. Bol tau, bol tau ti chu ama hi chu, a o chu. Ahi chu ama o chu keihon kahai hui lou chu me. Akoma jong chubang kathu vang a chu. Ahile chu ahi kanaopa hung lhailut in. Abana ahung lhailut jou a, Joythang hung lhailut in. Mi thum kahung hiu ahi, amaho jong ahung pang ngam tapoi na. Ahung jam tauvin. Hung pang tau kakhet diu ahi kati ta chu, kalunghang ta chu. Kalunghang in, eikai u abul a chu, eikai uva, eikai jou lou chu. Eikai jou u hile, eijon mang diu ahitai. Ahivang sot tah kahung kibol nung uva jong chu. Sot tah kahung kibol nung uva chu. Kanaopan in dallut na, abana Joythang in dallut na, abana kakhomi hon. Mi thum kahung hiuva vang chu amaho jong. Apasal ho chu, ahung kicha tan, ahung jam cheh tauve. Ahung uvin kati ahitai. Chu avang chu bol chah tange kati le. New Dampi haosapu hon. Eimat, ipi ham, anao, achapa toh eimat hon chu. Kei jong achung uva kalunghang. Ipi dinga chu, molthu ho chu namat uva, molthu, mivo ho chu, ipi dinga namat lou ham kati chu. Hichu kihatom leng amani chu kaboh kha kit ding. Hiche jeh a chu, imacha kibol lou hi. Hiche thilsoh chu hin ha. Athil hung kisoh dan hi, athil ahung kipat dan hi ti hi. Molting langa hi, gamlenga che hin, eihon, koiman kihe pouve. Koiman hetsah lou, gamlen ahile hetsah ngai chu la. Eima gamlen na ding mun mong mong jong hilou hi, chulai mun khu na. Gamlen hi, akoi koi jousen kikha hi. Hiche chu mi jousen jong hetsah u hi. Hiche hi, gamlen jong chu frontline khel a kileng hi nalai chu na. Frontline khel a kileng a, post kati. Post kikhel a, front, ipi ham, gam kakileng a, Molting a hung kikum suh a. Molting chu hin jui, ahung jong le chun light beh chu hin on dan te, thipchan hung le, koiman imacha helou di chu, gamlen hi jong le na. Atua mi a light jong, khatvei an va, ava thip mang kei, abana an va, hung ki, ahile, kei chu nele, kei chu ahile, chua chu, bong farm kabol jeh a chun na. Hichea chun Lamka langa kahung kigot le. Kahung kigot laitah hi, ipi ham, kapa Thangkham hung in. Light hung e, light hung e, hiche lang khu, Meitei tante ahung ho, ati. Ahile kei jong hin, abul a chu kaha tension pon, kavet le, light chu, light che dan chu ahung dih tapon na. Ahung dih tapon, ahile torch light kala in, kakhol le, khomi ho hi akichat, akom avel a um hih vo. Ijou khat le hin kap kha uvin te atiuvin na. Mi jouse hung kisel pan ta chu. Ahi chu mi jouse akidoh le koiman hetlou jeh a chu. Hiche jeh a chu ahile, numei chapang hung jam ta chu. Khosung mi, numei chapang hung jam ta. Hichea hi kei hi kahung lunghan phat na hi. Chuvang hi bolchah diu ahitai. Tuni vang thi le thi, dam le dam. Ibolchah diu hi. Gollhang ho kigong vo. Ahile chua kakigot sah in, pasal ho hi. Pasal sese, ikon diu hi. Katin, ahile volunteer ho kakou.